Al è scrit tai documents che il profete Gjeremie ur ordenà de puartâts di scioli il fûc, come che o vin contât, e che il profete ur consegnà la leç cu la racomandazion di no dismenteâsi dai comants dal Signôr e di no lassâsi menâ fûr di strade dai pinsîrs, cjalant lis statuis d'aur e d'arint e il lusso che a vevin ator di lôr, e che cun atris peraulis di cheste fate ur racomandave di no slontanâ la leç dal lôr cûr. Tal scrit si diseve ancje che il profete, visât di une peraule, ur ordenave di lâi daûr cun la tende e cu l'arcje. Cuant che al rivà dongje de mont, là che al jere lât sù Mosè, e che al veve cjalade la ereditât di Diu, Gjeremie al lè sù e al cjatà un ricès a forme di landri e al fasè sistemâ li dentri la tende, l'arcje e l'altâr dai incens e al stropà la jentrade. Cualchidun di chei che a jerin lâts daûr a tornarin di chês bandis par segnâ il troi, ma no cjatarin plui il lûc. Gjeremie, cuant che al vignì a savêlu, ur cridà e ur disè: Il lûc nol à di savêlu nissun, fintremai che Diu nol varà tornât a dâ dongje dut il so popul e che nol varà remission di lui. In chê volte il Signôr al tornarà a mostrâ chestis robis, e la glorie dal Signôr e il nûl si pandarà, come che si pandeve a Mosè e come che al è sucedût cuant che Salomon al à domandât che il lûc al fos consacrât cun grant sflandôr. A contavin ancje che lui, cun la sapience che al veve, al veve fat sacrificis pe dedicazion e par vê puartât al colm il templi. E come che Mosè al veve preât il Signôr e al jere vignût jù il fûc dal cîl, cussì al veve preât ancje Salomon, e il fûc, vignût jù dal cîl, al veve consumâts i olocausts. Mosè al veve dit: Za che no je stade mangjade la vitime dal sacrifici pal pecjât, a je stade consumade. Te stesse maniere ancje Salomon al veve fat i vot dîs di fieste. Lis stessis robis si disevilis ancje tai documents e tes memoriis di Neemie, e che lui, fondade une biblioteche, al tirà dongje i libris dai rês, dai profetis e di David, e lis letaris dai rês in merit al regâl. Ancje Gjude al regonà ducj i libris che a jerin lâts dispierdûts par colpe de vuere che nu âs fate, e cumò a son chi di nô. Se par cumbinazion us coventin, mandait cualchidun cun l'incariche di puartâusai. Us vin scrit cumò che o stin par fâ la purificazion. O fasareis dome ben se le fasareis ancje vuatris ta chescj dîs. Stant che Diu al à salvât dut il so popul e ur à dât a ducj la ereditât e ancje il ream, il sacerdozi e la santitât, come che al veve imprometût inte leç, nô o metìn in Diu duta la sperance che in curt al vedi dûl di nô e che in curt nus tiri dongje di ogni tiere che e je sot dal cîl, tal lûc sant, parcè che al è lui che nus à liberâts di grancj mâi e che al à smondeât il lûc sant. I fats che a rivuardin Gjude Macabeu e i siei fradis, la purificazion dal grant templi e la dedicazion dal altâr, come ancje lis vueris cuintri di Antioc Epifane e di so fi Eupator, lis aparizions vignudis dal cîl sore di chei che si son batûts cun valôr a pro dal gjudaism, fin a rivâ un pôc a cjapâ dute la regjon e a parâ fûr un disordin di forescj, a tornâ a cjapâ il templi innomenât in dut il mont, a liberâ la citât e a tornâ a meti in vore lis leçs che a stavin par jessi paradis jù, tal moment che il Signôr ur à palesât dut il so bon cûr. Chestis robis contadis di Gjason di Cirene in cinc libris, nô o cirarìn di strucâlis intun libri sôl. Tignint presint difati il fisco dai numars e la dificoltât che a cjatin chei che a vuelin lâ indentri intes liendis de storie, par colpe dal masse materiâl, o vin smiçât di dâur gust a di chei che a vuelin leile, facilitât a di chei che a àn chê di imparâle adaments, utilitât a di chei che ur capitarà sot man. Par dî la veretât, no je une robe facil, Par nô che si vin cjapât l'impegn grivi di fânt un struc, o varìn ce sudâ e ce veglâ. Come che nol è facil di prontâ un bon gustâ e di contentâ chei altris. Par fâur plasê a tancj, però, o frontarìn vulintîr la fadie, lassant al autôr il impultigjo di ducj i sengui particulârs e cirint invezit di lâ indenant cul implant di un struc. Come di fat intune cjase gnove l'architet al à di pensâ a dut il fabricât, biel che chel che al met a man la piture, la decorazion, al à di cjalâ dome chel che al è adat par l'ornament, e cussì o scrupuli al è par nô. Sigûr che chel che al scrîf une storie al scuen lâ in sot e cjalâ a larc intes robis, jentrant ancje tai particolârs. Invezit, chel che al à di fânt un struc si à di lassâi la pussibilitât di contâ in struc, cence stâ a contâ ducj i piçui fats un par un. Pa la cuâl o tacarìn a contâ di chi, cence zontâ nuie a ce che o vin za dit te jentrade, parcè che al sarès di fruts tirâle a lunc intal preambul e staronzâ intal contâ la storie.